Цӕгат Ирыстоны районты ӕмӕ хъӕуты ӕнцонвадат цардархайдӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ саразын хъӕуы. Ахӕм хъӕппӕрис разынд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ муниципалон скондты советы ӕмбырды. Архайдтой дзы районты разамонджытӕ дӕр. Адӕм удӕнцойӕн хъӕуы фылдӕр фадӕттӕ аразын. Уый тыххӕй хъӕуты цалцӕг кӕнынц амбулаторитӕ, аразынц скъолатӕ, культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ. Уыцы куыст ӕххӕстгонд цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Хъӕуты разамонджытӕм Битарты Вячеслав фӕсидт, цӕмӕй федералон программӕты сӕрӕндӕрӕй архайой. Сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, программӕтӕм курдиӕттӕ бадӕттыны фадат вӕййы, уӕдӕ уавӕртӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр ис. Курдиӕттӕ та бадӕттынц стӕмтӕ. Программӕты тыххӕй бирӕ цӕрджытӕ уӕвгӕ дӕр нӕ зонынц. Зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарады министрады программӕтӕй иу уыд хъӕрмуаттӕ ӕмӕ инкубатортӕ балхӕнынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсыны фадат. Бацархайдтой дзы ӕрмӕстдӕр 18 адӕймаджы. Разамонджыты сӕйраг хӕс та у адӕмы ныфс бауадзын, паддзахад сӕм кӕй фӕкӕсдзӕн, уымӕй. От вас должна инициатива исходить. Министр сельского хозяйства откуда должен знать, сколько ему денег на грантовую поддержку для начинающего фермера отдавать, сколько ему на семейного фермера отдавать. От вас должна эта инициатива исходить. И вы должны людям объяснять своим гражданам своих населенных пунктов, что у него есть возможность кормить свою семью.